Dati nagsaludsud kanyak may panggep iti may isang teksto ken dagiti saludsud may papan iti santo na surat dagiti aramid dagiti tattao ken no kasano anya ti ket nga sawen. So dati saludsud may papan kadagiti paset iti libro iti Levitico. Kita umuna kahit kung ilawlawag kadatay nga iti Levitico ket paset iti naited na yawat ken ni Moises nga linteg para kadagiti Hudyo nga tungpalen ken aramidin da tapno iti kasta ket nadalus da, mailasin da, maisina, mapakawan dagiti basol da babaen kadagiti panagtumpal da panang surot da iti linteg nga mamutayo kakabsat nga iti panawenen nga nagungar ni Apo Jesus isuna iti nang subot ng bayad ng dalus kadatayo gapo iti dara na saanin nga dara dagiti karnero, saanin nga dara dagiti bakbaka wenno anya pay nga hayhayop nga idaton no diket immanayen iti mamaminsan nga daton ni Apo Jesus para kadatayo. Dayto iti may nga dakkel nga banag nga dapat maawatan tayo nga iti parabor ken asi iti Dios gapo iti ayat na kadatayo ken iti tarigagay na nga amin ket mabalin nga may salakan madalusan kadagiti basbasol da ket awan ti mapukaw inaramid na aminin nga kasapulan gapo ti ayat na gapo ti parabor ken iti asi na ket saanin nga rumbeng addapay iti aramidin tayo awan dagiti datunin awan dagiti surutin nga linteg tapno iti kasta ket agbalintay nga nadalus yun na nasantuan ti sanguanan na dip ket babaen laeng iti naramid ni Apo Jesus. Ti rason na daytoy masarakan tayo iti libro iti Peso nga kunana nga gapo iti parabor ti Dios nga naisalakan tayo. Saan nga gapo kadagiti naimbag nga mabalintay nga aramidin tapno awan ti mabalin nga agpasindayag. Dayjay punto na nga ni Apo Jesus tinumpal na amin nga ditay kabailan. Dayjay linteg nga naiyawat, dayjay naited nga linteg idi nga surutin kuma, ipakita na laeng kadatayo nga ditay kabailan nga tumpalin amin nga linteg nga mangdalus kadatay hantay kabailan iti bukod tay nga kababalin wenno aramid kasapulan tayo iti mangisalakan ket iti kinasyasinno ni Apo Jesus akas Dios tayo akas Apo tayo akas manangisalakan tayo isuna lang iti makabael nga mangisalakan kada tayo isu nga isuna iti mangisalakan sa nga datayo awan ti mabalinte nga aramidin tapno maisalakan tayo uray anya ti kinadalos tayo wenno surutin tayo aming nga linteg wenno anya agkurang tayo tulat tatama nagbasol tayo agkurang tayo to iti dayeg ken gloria ti Dios isumiti ko na iti nasantuan na surat iti libro ti Roma nga awan iti nadalus amin nagbasol amin nagkurang iti gloria ken dayeg ti Dios ket dayjay iti supapak dayjay pa nagkurang tayo dayjay patay ngem iti sagot ti Dios iti bangir na gapo iti parabor ti Dios gapo ti naramid ni Apo Jesus ket biag nga agnanayon iti sagot na kadatayo. Isu nga importante ken rumbe nga patyen tayo nga dayjay inaramid ni Apo Jesus dayjay parabor na umanay tinumpal na aminin nga linteg ket tata adda tinayawat kadatay nga baro nga panagbiag. So nga kunana iti Korinto nga siya sinnuman nga adda kini Apo Jesus wenno kini Jesucristo agtalinaid ken kuana siya sinnuman iti addaken kuana ket baro aparswa amin digiti daan naglabas en amin ket napabaron. Isu nga dapat maawatan tayo nga dagiti adu nga agsasaruno nga nailista iti libro iti Levitico dagitoy ket linteg para kadagiti Hudyo datayo santay nga Hudyo nga hentil no hangkang Hudyo hentil ka. So, dagiti hentil, awan ti kastoy nga linteg nga naiyawat kadakwada. No kaya tayo ngagbaling nga Hudyo, wenno tumpalin iti linteg, aw may kididakis na dayjay, ngemsa nga dayjay ti mangisalakan kada tayo, wenno mangibaga nga nasantuan tayo, wenno nadalus tayo ni Apo Jesus lang iti makaramid kadayjay, ta isu na laeng iti mangisalakan.
ngem kunana mitlaing ti ammo tayo ket dagijay aramid tayo wenno dagiti panagtumpal tayo ti linteg isu iti mangdalus kada tayo wenno mangisalakang kada tayo ket patsyen tayo nga kailangan tayo aramidin dagijay kasapulan tayo at tumpalin amin ken aramidin amin ket saan tayo nga kabailan. Okay, malpas iti panakaawat tayo ti Levitico nga naiyawat kadagiti Hudyo nga lintig da nga surutin da kada tayo hantay nga Hudyo ang nayawat kada tayo dayjay. Aw mikiti dakis no aramidin tayo dayjay ngem sa nga dayjay iti mang dadael iti panakaisalakan tayo wenno iti panagawat tayo wenno panagasidig tayo iti Dios ta saan nga dagijay iti mabaling nga manglaped iti panangan iti anyaman nga klase iti lasag wenno makan nga naiparit idi dayjay panagpukis wenno anyaman pay adu dagiti tattao gamin dagiti Kristiyano na daddo mga mangusar kadagiti daan lintig nga naiyawat para kadagiti Hudyo nga mangibaga nga maiparit iti kastoy kasjay para kada tayo nga namati ita kasla iti panagkaan kuma iti karne ti baboy ibagada nga may parit iti agpatato wenno kasjay ngem idi haan lang nga dayjay ti may parit nagadu haan lang nga ibaga tayo nga rod nga ay madi mabalin agpatato wenno agmarka iti bagi tayo ngem mangmangan tayo iti karne ti baboy wenno ibaga tayo nga hantay ko mangan ti karne ti baboy so nga hantay mangan ngem nagpapukis tayo met wenno aahitin tayo ti barbas tayo adu dagiti lintig nga masarakan di Levitico nga agduduma ket adu dagiti ibagbaga tayo na daduma agala tayo ti maysa nga bersikulo lang ibaga tayo ay madi mabalin ti kastoy tapno ibaga tayo nga maiparit kadagiti mamati kini Apo Jesus tapos hantay met surutin dagiti daduma hindi hipokrito tayo lang no kasjay dagiti mangipakita nga saan tayo nga kabailan nga tumpalin amin kitag balin tayo nga manang iti pada tayo nga tao iti sang nga nasayat nga wagas. San nga kahit nga sawing nga di tayo ukumin dagiti aramid iti tao nga no makita tayo nga dakis dayjay nga aramid ukumin tayo ay madi dayjay saan ko nga tuladin saan ko nga aramidin adaywak dayjay kasjay nga aramid. Panagukom dayjay panagdesisyon tayo nga makita tayo gamin usarin tayo iti panon tayo. Ngem no ipapilit tayo nga ay madi mabalin ti kasjay kit dayjay ti tutukan tayo agbalin tayo nga saan nga naragsak nga tattao, saan nga nawayang nga tattao, saan nga dayjay ti punto iti iyaay ni Hesukristo no diket mawayawayaan tayo nga agaramid ti kinaimbag saan nga sinipot tapno saan tayo nga aramidin dagiti lintig nga daduma wenno saan tayo nga agaramid ti dakis sinipot haan ti kayat ti Dios iti lintig ni Hesukristo nga baro tatta para kada tayo ket ayat ti kayat na agtitinulong tayo. Iti lintig ni Jesucristo masarakan mitlaing nga makuna iti libro iti Galacia nga addan iti baro nga lintig ni Kristo. Ket iti lintig ni Kristo iti panagtitinulong panaginayat iti naingkabsatan. Panagtulong kadagiti nakapkapsot kada tayo, panagpabilig, panagpapigsa iti maysa ken maysa, panagbaklay iti dadagsen ti maysa ken maysa, ayat iti tarigagay ni Apo Jesus nga turay kada tayo. No iti panggep tayo nga panagibagay iti maysa nga tao iti kastoy kasjay, ahan mo nga aramidin dayta, agtaod ko mati ayat saan nga dayjay, tapno tumpalin tayo iti maysa nga linteg. Ti kayat ni Apo Jesus nga iti mangiduron kada tayo amin nga agbiag para ken kuana ket dayjay ayat tayo para ken kuana ken iti pada tayo nga tao. So nga idi dinamag da ken kuana anya kadi iti kaimbagan, kadagsinan, kasayatan, katanukan nga bilin wenno lintig ti Dios. Simungbat ni Apo Jesus nga iti umuna ket dayjay panagayat tayo iti Dios iti amin nga panunot tayo pigsa tayo puso tayo kararwa tayo ken ti sumaruno akas ken kuana mitlaing nga ayaten tayo ti pada tayo nga tao ken ammo tayo nga kuna ni Apo Jesus ken kunamit lang ni Pablo nga no aramidin tayo dayjay di panagayat tayo ti Dios ken ti pada tayo nga tao ket dagijay ti tumpalin tayo nga aramid nga linteg ket matumpal aminin dagiti propeta ken linteg dayjay ti tarigagay ti Dios kada tayo nga
alagaan tayo dagiti padatay nga tao. Tulungan tayo ti maysa ken maysa, alagaan ti sa sarili tayo tapno mabalin tayo nga alagaan ti padatay nga tao. Kas kunana nga hantay met nga gurain day di bagi tayo no dikit alagaan tayo aywanan tayo. So nga kasli kumamit ti panangipatig tayo ti padatay nga tao no kasano tayo nga aywanan protektaran ken alagaan ti bukod tayo nga bagi. Kasi met lang ti panang alaga protektar ken panang tulong tayo ti padatay nga tao panang ngipatig tayo kadakwada. Sumaruno adda iti saludsud pay may papan iti maysa nga paset nga masarakan iti libro iti Mateo. Ket daytoy iti maysa nga rason nga importante nga adalin tay ti entero nga Biblia, basahin tay amin nga paset dagiti pagpapatangan saan tay nga mangala ti maysa lang nga bersikulo nga mangibaga ay kastoy dapat kasjay dapat. Saan alain tay dayjay buo nga adal ken kinasya sinno iti pakita ni Apo Jesus nga kinasya sinno iti Dios kada tayo babain ti sa una. Tapno makita tayo iti panggip na, ken iti panakaaramid dagitoy nga panggip na. Saan nga, agpili lang dagiti kayat tayo nga bersikulo, tas usarin tayo tapno, mabalin tayo nga kontrolin ti tao, kasjay, iganan ni suda, ipaaramid iti kasdiking kasjay. Dedya manin, subliak nga ibaga niya, nga iti panggip ko, iti aming aramidin tayo, iti panagsuro tayo, panag-adal tayo, panangi patumpal tayo kadagiti sa uti Diyos kit ayat tapno mapadayawan ni Apo Jesus ken tapno mapabilig matulungan ken maipangato tayo dagiti padatay nga tao ayat ko maiti pagtaudan amin dagitoy ta isu iti nagtaudan dagiti bilin ni Apo Jesus para kada tayo akas adalan na nga aginnayat tayo ken ayaten tayo ti Diyos ket dagijay kuma iti makita ket iti maysa nga saludsod may papan kadayjay basul nga busor iti Espiritu Santo nga saan nga mapakawan ko na ditoy. So adda iti istorya na daytoy nga minsakbay kadayjay nga bersikulo nga mabasa masarakan iti Mateo kapitulo 12. Masarakan iti Mateo kapitulo may 10 ket 2. Grugi iti 31 ingana iti 32 ket daytoy lang ti naiyawat nga nagsaludsudan ket daytoy nga rod ti kungkunak nga dapat kitain tayo di buong istorya awatin tayo na anya di mapaspasama kaday nga paset ken dagiti daddu mga kuna iti skriptura maipapan kadaytoy. So no basahin tayo di istorya daytoy nga paset iti nasanto na surat agrugi jay bersikulo 22 daytoy nga min. Saan nga di jayan ti 31 ti pagrugyan na no diket ti 22. Ket may papan iti maysa nga tao nga nasaniban idadanes kakaasi ti pampamayan na kadaytoy nga tao ti maysa nga demonyo. Ket naipan ken ni Apo Jesus tapno agasan ni Apo Jesus daytoy nga tao iti nakasanib kenkuana nga demonyo. Ket nakita da iti naramid ni Apo Jesus ti panangagas na kadakwada ket nagsaludsud da kuno na iti maysa ken maysa daytoy kadin iti makungkuna nga dayjay anak ni David. Ket dagiti Pariseo nga natangkin iti puso da dagiti Pariseo nga mangsususi ken mangkitkita ken ni Apo Jesus tapno mabalinda ko mga patayin wenno dadadaelen da dayjay ministeryo di araramidin nga trabaho niya. Ti kinunada ay jablo lang daytoy metlaeng gapu iti prinsipe dagiti demonyo nga parwarin na dagiti demonyo na. So itiket na sawen iliblibak da dagitoy nga Pariseo gapu ti gura da ken Apo Jesus iliblibak da dayjay na imbag nga inaramid na nga panangagas kadaytoy nga tao. Isu nga naggilawlawag ni Apo Jesus iti napasamak dito igaputa muna dagi pampanunutin da dagi panggip da ket kunana nga iti maysa nga pagarian nga nabingay nya iti maysa nga pagarian nga agbusor da iti unig iti maysa nga pagarian ket saan nga kabailan daytoy nga pagarian iti agtakder kunana saan nga agbayag ti pagarian mabingay-bingay ken aggiginnubat metlaeng. Anyaman nga ili wenno pamilya mabingay-bingay ken aggiginnura dinto agpaot. No agbinusor dagiti
pasurot ni Satanas kasano matignayon ti pagarian na. Kunayo paksyatek dagiti demonyo gapu ta inikkannak ni Satanas yun ni Beelzebub iti panakabalin mga ramid iti kasta. Sino nga rod ti mangted kadagiti pasurot yu iti panakabalin mangpaksyat kadagiti demonyo. Kinapudno na ti Espiritu ti Diyos ti mangted kanyak iti panakabalin amang paksyat kadagiti demonyo. Dayto iti mangpaneknek nga addan kada kayo ti pagarian ti Diyos. So ti bagbaga ni Apo Jesus dito niya nga no agbinusor wenno agkontra wenno nabingay-bingay agiginubat mitlaing iti maysa nga pagarian dadaelen na mitla ti bukod ng pagarian. Isu nga ibaga ni Apo Jesus nga siya ti panakabalin nga kanyak tapno paksyatik digiti demonyo ket dayjay espiritu ti Dios, espiritu ti kinapudno. Daytoy ti panakabalin nga adda kanya ket daytoy iti mangpaneknek nga addan ditoy adda kada kayon iti pagarian ti Dios siya daytoy nga imay. Ngem dagiti Fariseo handa kayat nga aawaten, handa kayat nga patyen busurin da ni Apo Jesus. Ket daytoy iti problema niya. Isu nga ibagbaga ni Apo Jesus nga adda nakon, imay nakon, ibagbagak kada kayo, ken ipakpakitak babaen ti aramid ko nga addaak. Ket dagiti aramidik pamaniknek nga adda kanya iti Espiritu ti Dios, ken aramidik dagiti trabaho ti Dios, ken iti trabaho ti pagarian ti Dios. Ngem da kayo nga Fariseo, iliblibak yu pay laeng. Saan nyo nga kayat nga kitain, saan nyo kayat nga patyen. Isu nga kinunana ditoy nga dagiti manginlibak iti espiritu ket dagito iti saan nga makapakawan. So nga kunana ditoy nga ti saan na makikadwa kanyak pusurin na, ti saan tumulong kanyak no agurnong agwara. So nga agurnong ket agwara. So daytoy iti ibagbaga ni Apo Jesus dito niya. No hanak patyen, hanak surutin, hangka makikadwa kanyak. Haan ka nga makitinulong iti aramidik iti panagurnong nga no saan na nga kadwa kabusor na, no saan ka makikadwa kanyak busurin na. Isu nga daytoy iti aramidin dagiti nga Fariseo. Daytoy ti gapuna nga imbaga na kadakwada kadagiti Fariseo dagiti mangliblibak kadagiti aramidin na babaen iti ebidensya wenno pamaniknek iti panakabalin ti Espiritu ti Dios nga saan nga mapakawan dayjay nga panagbusor da iti Espiritu. Handa pinati na ited kadakwada amin nga suraten dagiti propeta dagiti linteg nagbayag nga ururayen ken sapsapulin da ni Apo Jesus dayjay mangisalakan nga umay para iti Israel. Ngem handa na awatan nga dayjay mangisalakan ket umay nga mangisalakan iti entero nga lubong, umay nga mangisalakan kadakwada babaen iti panangidaton panagsakripisyo na iti biyag na iti bagina iti krus tapno mabayadanin amin nga basol, mapakawanin amin nga basol awan ti mabatin ket handa nga binigbig. Isu nga imbaga na nga kasjay uray no busurin nyo ti anak ti tao no isuna ni Apo Jesus ket mabaling nga mapakawan ngem no makita yun ammo yun dagiti kinapudno ket nakita yu iti aramid iti Espiritu ti Dios ket ilibak yu pay laeng. Saan nyo nga patyen, saan nyo nga awaten, saan nyo nga awaten ni Apo Jesus, saan nyo awaten di kinapudno hangkay nga magna iti dalan, saan nyo nga patyen nga isuna iti wagas nga pakasarakan iti biyag. Iliblibak yu dayjay ibagbagana, iliblibak yu pay dayjay Espiritu nga kayat na nga iyawat kada tayo. Ngem datay nga namati, saan nga problema dayjay ta inawat tayo ni Apo Jesus, pinati tayo ni Apo Jesus, adda kadatay ti Espiritu na. Hantay nga kasapulang nga problemain daytoy, dadatay namati tayo, isuda handa kayat nga patyen, handa nga namati. Isu nga handa nga maisalakan tadida pinati ni Apo Jesus. Datay pinati tayo ni Apo Jesus. Isu nga importante met lang nga maawatan tayo ta adu dagiti mangibaga no dadto mga ay no basol ka ket hangkad mapakawanin no napakawan kan kasi hanga dayjay ti ket nga sawen. Addaan tayo iti kinatao
pailaeng agkamali tayo. Amin nga tao agkamali. Makita tayo pati dagiti apostol niya ni Pablo, ni Pedro, nagkamali da, kalpasan ti panakaisalakan da, bayat iti panagserbida ti Diyos, nagkamali da, handa nga perpekto, kaslakad data yung metlaeng ni David. Nagado ti basol na, nagado nagkurangan na. Ngem, anya ko na iti Biblia nga, isuna ket may nga tao nga, mang kamkamat, mang sapsapol nga tartarigagayan na iti puso iti Diyos. Makita tayo dagiti nagado nga istorya dagiti tao iti daan na tulag ni Moises nagkamali. Ngem natanok nga propeta nga nagsurat ken sursurutin dagiti tattao pailaeng iti insuro ken raramid na ni Elias ken dagiti dadduma pay nga propeta ni Elijah nya nagaduda. Amin nagkapsot, amin nagkurang, amin nagbasol. Uray no adda ti panagbigbig ken panagpati dati Dios. Saan nga dayjay iti mangikat iti panakaisalakan tayo. Wenno mangibaga nga hantayo nga mapakawanin nga pudno dayjay. Iti inaramid ni Apo Jesus umanay para iti amin nga pagkurangan tayo. Pinunas na amin nga basol tayon dayjay dara na. Ngem no saan tay nga kayat nga awatin dayjay, saan tay nga kayat nga patyen nga umanay, saan tay kayat nga bigbigin nga ni Hesukristo iti mangisalakan, ket hantay nga kayat nga awatin dayjay busbusurin tayo dayjay kayat nga ited nga sagot kada tayo. Ibaga na kada tayo, dayto iti sagot ko, biyag nagnanayon umayo awatin, ket no mo kayat nga awatin, nakabit pilitin. Ngem no bigbigin tayo nga ni Apo Jesus ti mangisalakan kada tayo, ket agbasol tayo man anya ko na umay tayo lang dumawat ti pamakawan. San na kahit nga sawin nga agtultuloy tayo nga kanayon nga agbiag nga managbasol. Ngem hanamit kahit nga sawin nga no agkamali tayo, no daduma ket agbasol tayo ket hantay mapakawanin saan. Ti tarigagay ti Dios ket agtubo tayo ken agbunga tayo tinaimbag. Bayat ti panagtubo saan tayo met nga agbunga nga insigida. Ken no daduma adda pagkurangan tayo, isu nga rod nga kasapulan tayo ti parabor ken asina. Isu di gapuna nga isuna tinang tumpal, hantay kailangan nga tumpalin. Isuna nang tumpalin para iti tattao na tapno da tayo ket madalusan ken mapakawan ken maisalakan gaputi inaramid na sa nga ti aramidin tayo. Iti panakaisalakan tayo base laeng iti kinalintig ni Apo Jesus. Iti kinasanto ni Apo Jesus, iti ayat ni Apo Jesus, iti parabor ni Apo Jesus kada tayo. Patyen tayo lang ket awatin tayo dayjay nga panakapakawan, panakasalakan ket trabahuin tayo dayto nga pamati tayo tapno umimbag ken umimbag, sumayaat ken sumayat, umunig tayo ti panakamutay ken kuana tapno madayo tayo ti panagbasol. Ngem no agbasol tayo sanga dayjay ti mangibagang hantay mapakawanin wenno hantay nadalus. Haan, umanay dayjay sakripisyo ni Apo Jesus. Ti importante no agbasol tayo ket adda pa nagbabawi, ken panagdawat iti pamakawan, ken panagtultuloy nga trabahuin tayo nga saan nga sublian wenno aramidin dagiti nga panagbasol ulit. Ngem nagbasol tayo man ulit, dumawat tayo ti pamakawan, trabahuin tayo nga saan nga sublian dagiti talikodan tayo. So nga kasapulan nga umunig tayo iti panagadal tayo iti sasauna, panagkararag tayo, panagtitinulong tayo tapno dakdakkel iti tsansa posibilidad nga saan tayo nga agkurang gaputa pinunno tayo iti biag tayo iti sauna, agtitinulong tayo, pipinalagip tayo, pipinabilig tayo, iwasan tayo, adaywan tayo, nya, liklikan tayo, dagiti makasulisog kada tayo. Ket no daduma agkapsot tayo, ket agbasol tayo, agsubli tayo lang kina Apo Jesus, dumawat tayo ti pamakawang pakawanin na tayo, ta napudno isuna. Napudno ken nalintig isuna, ket aramidin na iti inkarina, ken tumpalin na dayjay, ket madalusan tayo kadagiti nga basbasol, ta umanay dayjay dara na pinakawannan. Dakada tayo nga sumuko ken nagbabawi, ngem trabahuin tayo nga agbiag nga nasantuan. Babaen iti sauna, babaen iti espiritu na trabahuin tayo, babaen iti pamati tayo ken kuana ken titulong na nga agbiag nga nadalos ken nasantuan. Nagkurang tayo, umanay iti parabor na. Nagkurang tayo, agbasol tayo, dumawat tayo iti pamakawan, nagsubli tayo lang ken kuana. Awan ti mabaling nga mangisina kada tayo iti ayat na, awan ti mabaling nga mangala kada tayo iti ima na. Ada kada tayo lang agsubli nga dumawat ti pamakawan ket dalusan na pakawanin na tayo. Agtrabaho tayo nga agbiag nga nasantuan ken nadalos iti sanguanan na. Agtrabaho tayo nga agbiag nga hanga agbasol ngem no agbasol tayo adda iso na nga mangibabait kada tayo. Ken mangpakawang kada tayo dumawat tayo lang ti pamakawan. Ket uray pay
no anya ti baga ti sabali nga tao sa nga dayjay ti importante no dikit anya ti panakamu ni Apo Jesus ken ka ken anya ti panakamum ken kuana. So ti importante agbiag tayo para ken kuana trabahuin tayo nga amoy ni suna tulungan tayo ti maysa ken maysa ti tinulong tayo amin nga agbiag para ken kuana ket nagkurang tayo man ag pinabilig tayo ulit ag kinararag tayo ulit ti subli tayo ti maysa ken maysa ti nasayat ken gusto nga relasyon tayo ken Apo Jesus. Ket hantay nga ipalubos nga dayjay pa nagkurang tayo isu ti mangibaga ulbod ti jablo dayjay ay nagbasol ka hanggang nga maikari na ni Apo Jesus ti mangibaga no maikari tayo ket maikari tayo gapu ti naramid na gumita tayo laeng ka dayjay krus ket malagip tayo nga nabayadanin nadalusanin isu nga kunan natungpal amin nga kasapulan nga matungpalin para kada tayo tapno iti kasta ket umasidig tayo ken kuana maisalakan tayo adya lang lagipin tayo nadalusan tayon awan ti ulbod ti jablo nga makadadael wenno makaisinaw wenno makaiadayo kada tayo ti ayat na iti rumbeng nga aramidin tayo nga kasadalan na Apo agbiagak para ken ka ket nagkamali tayo kurang tayo basol tayo Apo nagbasol ak pakawanin nak numawatak iti pamakawan mo ket agsubli na ken ka ket tulungan na ka Apo tapno ti kasta ket agbiagak ka makaiayo ken ka agbiagak nga nadalos iti sanguanam ket no aramidin tayo dayjay isu iti may nga wagas nga panangisuko tayo manen iti biag tayo ken kuana ket mapaniknikan tayo nga wen napakawan tayon antay nga kasapulan nga kabuting iti patay wenno iti panakaukom akas ko na iti libro ti Roma mitlaing nga awanin iti mabati nga panakaukom saan tayo nga masentensyaanin nga maukom kadagiti tattao nga adda ken kuana nga awan ti rumbeng nga kabuting tayo no agbiag tayo para ken kuana no insuko tayo ti biag tayo ken kuana kukuana tayon awan ti mabaling nga mangala kada tayo ta isu na ti kabiligan isu na ti manakabalin amin isu na ti managayat nga Dios ket ti ayat na awan patinggana so antay nga kabuting nga ay baka di nakto ayaten wenno di nakpakawanin no nagkurang nga mabuti nga nagsubli nga dumawa masidig tayo lang nga kanayon ken kuana uray no anya ti mapasamak niya ket importante nga maawatan tayo nga iti panawin nga basol tayo dahil iti panawin nga imadayo tayo nga min ken kuana isu nga kanayon tayo nga umasidig tapno hantay nga mayasidig iti sabali nya iti basol umasidig tayo nga kanayon ken kuana ket numan pay umadayo tayo man na nalilaw tayo wenno adda tinang sulisog kada tayo ket sinuro tayo dagiti tarigagay ti lasag tayo ket nagaramid tayo iti basol agsubli tayo lang nga umasidig tapno dalusan na tayo tapno isu iti mang pakita nga napakawan tayo ken kuanan ket pudno dayjay nga agururay isuna adda isuna ampay ket di nga adayo sumango tayo lang manen ken kuana ket Apo pakawanen na kay antay tuloy ka dayjay gamin tapno antay nga madagsinan antay nga mariribukan santay nga mabuting aramidin tayo amin nga kabaylan tayo nga liklikan tayo dagiti sulisog iti basol ket numan pay agbasol tayo dumaot tayo ti pamakawan lang agsubli tayo lang ken kuana ket nadalos tayo gapo iti naramid na natungpalin ket dayjay ti pagtakderan tayo nga kari nya nga amin nga mamati ken ni Apo Jesus amin nga umawag ken kuana ket maisalakan so nga di tayo buteng ken di tayo nga madanagan no di ket agbiag tayo para ken kuana iti unig iti kinaimbag iti unig ti ayat santay nga madagsinan kuman kadagiti linteg wenno nyaman pay dita ti panunutin tayo Apo Jesus anya ti naimbag nga kayat mo nga aramidi kita anya ti naimbag nga aramidem kayat ka nga makita kayat ko nga surutin iti panagbiag mo ket kayat ko balin na kaslaken ka nga agaramid ti kinaimbag nga mapadayawan ti Dios ti amin nga panggep tarigagay ko ken aramidi iti biag ko tapno iti kasta sikat ti makita ken mapadayawan so dayjay ti trabahuin tayo nga agbiag tayo iti unig ti parabor na nga garamid ti kinaimbag nga insagana na para kada tayon nga aramidinen ket makipagnatay ken kuana babaen iti sauna babaen ti espiritu na ket aramidin tayo dagiti naimbag kontraen busurin tayo iti kinadakes talikodan tayo dayjayen ket numan pay agkurang agbasol tayo dumawat tayo lang ti pamakawan ket adda isu na si sasagana nga mangpakawan ken mangdalos kada tayo ket isubli na tayo iti gusto ken nasayat nga relasyon ken kuana adda kada tayo laeng nga umasidig ket awan iti mabalin nga mangisina kada tayo iti ayat na so di tayo nagbuteng di tayo madanagan
no di ket umasidig tela nga kanayon ket isuna iti mga ramid, isuna ti mangtungpal kadagiti karina kadatayo. Amen. Ket ni Apo Jesus kumatibang bendisyon kada kayo, sapay lang kumata nakatulong daytoy, iti panakaawat tayo kadagiti skriptura, ken iti ako na dagito nga paset, ket mapabilig kay kuma, ken mapasidig kayo kuma kini Apo Jesus. Tayo kuma nga kanayon kini Apo Jesus.